буряад хэлэмнай мартагдажа байна. Залуушуулнай буряадаараа бага хөөрэлдэнэ. Буряад хэлэеэ хамгаалха, сахиха ямар арганууд байна гээшэб? Эхэ хэлэмнай иигээд үгы болохонь гээшэ гү? Бидэ зүбшөөнэгүйбди. Танай һанаан ямар бэ? Буряад хэлэнэймнай хүгжэлтэ шинии гарта. Бидэ мүнөө «Эхэ хэлэн» гэһэн челлендж ябуулхамнай. Арад зомнай, залуушуулнай, маанадаа дэмжыт. Үшөө тиихэдэ бүхы социальна сеть руу дэлгэрүүлыт. Гуйнабди таанадуудаа, хабаадыт булта. Эхэ хэлэнэймнай ерээдүй таанадуудһаа, маанадуудһаа дулдыдаха. Түрүүшын темэмнай — Сагаалхын золголго, Сагаалхын амаршалга. Хэнэй видеоролик эгээ һайн гүнзэгы удхатай байнаб, тэрээндэ мүнгэн шан барюулхабди. Түрүүшын һуури 4000 түхэриг, хоёрдохи һуури 3000, гурбадахи һуури 2000 түхэриг. Бидэ танай ажалнуудые хүлеэн абахабди.